so for the time being, with this going to be used right now, there's the opportunity for staff to try to go do some harass. Excuse me, he is going to do it right now, over on this Broken Bridge area. It's a good location to try to warp in from. That is it. Getting a couple centuries, but staff's going forward with this Prism. Does let out these. A i tak najlepsze w tych wszystkich eventach są te opaski, które się dostaje. I pochwalę wam się nieskromnie, troszkę tego wszystkiego już mam. Czuję się jak gówno. Tak jak wyglądam. Moi drodzy, to jest czas bohaterów, 3:03 i tak to tutaj wygląda przed spotkiem. Tu jest spodek, to są Katowice nocą ze twitchową mocą. Ja właśnie wyszedłem z aftera Twitcha, jestem trzeźwy jak świnia, bo były za długie kolejki, żeby sobie odebrać drinka. Czekam na taksówkę i takie mnie naszły przemyślenia właśnie metafizyczne. Nocą w Katowicach jest fajnie, ciepło, sucho, nie pada. Wierzcie albo nie, ja wam spróbuję to pokazać bliżej, ale tam już są ludzie, którzy czekają na to, żeby rano wejść do spotka bez problemu. Dobra, nie pokażę wam tego, bo jest za ciemno i nie łapię ostrość, ale są tam, wierzcie mi. Już czekają, jest godzina 3:03 i to jest sobota, przedostatni dzień AEMA, jutro niedziela, czyli w sumie dzisiaj już jest niedziela, czyli ostatni dzień. Fajnie, oczywiście jak zwykle nie ponagrywałem za dużo. Mam w ogóle wielki problem z nagrywaniem materiałów z takich imprez, bo nigdy nie wiem co kamerować, żeby to było ciekawe i w końcu niewiele z tego powstaje. Także no, to by było na tyle. Tutaj jedzie taka fajna czyściarka. Mam nadzieję, że mnie słyszycie w ogóle. Bardzo fajny IM, bardzo fajny. Jeżeli byliście, to dajcie znać. Ja mam nadzieję, że mnie tu nikt nie zabije. Zostawcie łapki. Aha.